Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Awakka runding enggau pikir kitai bisi Tuhan ba dalam nya. Amen. Awakka kitai terus ngerejaka pengawa Tuhan lalu kitai enda merening ke belakang lalu terus belanda sampai ke adan. Amen. Nyadi awakka baka ke sehari tu aku ngemai kitai berandau pasal pengeka Tuhan dalam pengidup kitai. Ti kitai merati kia ari Old Testament sampai New Testament dia ti pengeka Tuhan nya ngerembai baka bungai ti idup. Dulu suba diatu enggau belama iya pengeka Tuhan nya sama aja. Laban Tuhan nya sama aja dulu diatu enggau belama iya. Nyadi kitai nemu pengasih Tuhan tu meruan belama iya. Iya enda baka kitai mensia laban iya perfect. Taja pen Tuhan udah ngirum anak iya Jesus Kristus ngagai kitai, kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Nyadi kitai nemu tekeka iya dalam pengidup kitai, pengeka iya, keinginan iya dalam pengidup kitai. Menyadi dalam Kristus, tiap iku orang ngereja pengawa Tuhan tauka iya nya tadi berfirman tauka bekunsi jaku Tuhan ngagai orang bukai, besampi ngagai orang bukai tauka iya dalam pelayanan tadi nuchi jamban, nuchi lantai tauka iya musician aaa iya nemu main alat music aaa tauka nyadi cikgu hari minggu ngajar nembiak sekul dalam Tuhan. Nyadi tiap tiap pengawa nya pelayanan Tuhan nya mesti ka ditegu ulih Roh Kudus. Amen. Baru tuan nemu sapa ke dilayan tua. Baru tuan nemu orang nya bekuasa ke enda tauka Sapa ke bendar amat orang nya ti disembah aku tu. Nyu ngasuh aku tu nyu nuchi tu nyu nuchi nya melayani dia melayani ditu. Tua mesti ka nemu sapa orang nya atai ari ni orang nya nama kuasa dikembuan iya au background iya tua mesti ka nemu Tuhan nya mesti ka nemu tua. Nama kebuah iya mesti tu nama kebuah iya mesti nya. Ukai nama ngai ke tua sengapa nyembah utai ne agi. Amen. Penting dalam pengidup kitai bisi pengeka Tuhan. Pengeka Tuhan tu iya enda baka pengeka mensia. Enti kitai mereti semua mensia bisi pengeka diri empu. Aku ka ke kereta tu chukup manah. Eh aku ka ke rumah tu. Bekeni ne. Au peda di bini ku tu bajik nya ku rindu kia. Bini ku tu tadi begetu nyadi peda deh berapa gaji ku sebulan ku kitai amen. Kitai ulih membanding kia. Nyadi Tuhan meratika kitai enda ngira kitai tu posisi nama. Mereti kitai Tuhan meratika ati tang mensia meratika nama ti ke dipeda mata. Nyadi enda ngira pelayanan tua tu tadi nuchi nya nuchi tu tua befirman sama aja daripada Tuhan. Nadai beza daripada Tuhan. Nuan enggau aku anak Tuhan. Tua tu sama bela mensia. Amen. Nyadi pengeka nya digaga ari ati enggau runding. Mereti kitai mensia yang iya ngaga pengeka diri empu. Iya ngaga utai keka iya empu. Ari ati enggau runding iya empu. Nya alai menyadi dalam Kristus tua enda tau enda ngembuan runding ngembuan ati ti sama enggau Tuhan. Nya alai tua patut ditegu Tuhan dulu amen baru tua nerima pengeka Tuhan dalam pengidup tua. Nya alai tu ulih beridup senang. Senang ku aku tu ukai ke senang tu mayuh duit, ukai tu senang tu mayuh harta, tengkira, ukai tu senang tu mayuh bini, mayuh laki, ukai tu senang tu tu tadi nama nya tu befoya-foya anang saru ukai baka nya. Pemeri Tuhan enda sama enggau pemeri mensia. Pemeri Tuhan semua iya meruan belama iya. Nama kebuah? Laban Tuhan meruan belama-lama iya. Laban Tuhan tu eternal life. Nyadi lebuh Tuhan Jesus tu ngukum kitai, iya ukai ngukum setengah-setengah. Aku meruan belama-lama iya. Nyadi punishment ataupun ukum ku ke nuan laban udah neninga jaku belama-lama iya. Enti tua masuk jil menyadi dalam Kristus, tua tetap ulih keluar ari jil. Bekeni deh. Abih tua tama dalam jil dia, tua mati 120 taun aja. Ambi ke banding. Laban umur mensia enda ulih ngeluai ari 120 taun pia ku Bup Kudus, firman Tuhan madah. Nyadi, nyema tua ditangkap tua dimasuk dalam jil, tua mati dalam jil reti nya tua lepas. Amen. Roh tua dibai Tuhan. Amen. Nyadi, lebuh tua ditangkap Tuhan empu, dihakim Tuhan empu, tua enda ulih lari. Tua enda ulih keluar. Amen. Pemedis ti diasai kitai ba dunya tu enda telaban ke pemedis ti diasai ke tua ba dunya roh tauka dunya pengelepas uhh dunya pengudah mati. Enda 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 lah. Iya empu pengasai nya lebih tajam agi au. Lebih tajam agi. Baka ditu tua ngasai pemedis bisi tu. Pedis tua. Udah nya tadi tua main machih da gaga tu baka nya akai angat ke tua. Enda telaban ke pengidup pengudah mati tua. Tu semina sementara aja tang ika meruan belama iya nya tadi. pengudah kitai angkat ari dunya tu. Amen. Ku Jesus madah, Jaku aku meruan belama iya. Taja pan dunya belalu, jaku aku tetap sama nadai berubah. Setitik pun nadai berubah. Kitai mesti ngingat nya. Nya alai pengeka Tuhan dalam pengidup kitai tu sigi amat penting. Au. Baka ku madah tadi, roh kitai mesti ka besatu enggau roh Tuhan. Bah, bekeni gaya deh? Laban nuan di dalam aku, aku di dalam nuan. Aku ti nyaga nuan, ku Tuhan madah. Nyadi, lebuh tua sama dia, sama ati enggau sama runding, dia tu besatu enggau roh Tuhan. Amen. Lebuh tua besatu enggau roh Tuhan, pinta aja nama utai Tuhan deka meri. Nama kebuah Tuhan meri? Laban tua di dalam perjanjian Iya, tua di dalam semaya Iya. Nyadi, aku deka meri nuan. Laban nuan ngerejaka pengawa aku, aku tetap meri nuan. Nadai moga-moga. Nadai jika. Enti jika tu empai temu, enti moga tu empai temu. Tetap pasti. Nya jaku kitai nyemetak agi. Nyadi, pengeka ba nuan enggau aku nya datai ari ni? Tuhan tauka Sitan? Paling penting menyadi dalam Kristus. Pengeka ke ba tua tu. Tang mensia kitai ulih nemu sama ada pengeka iya ari mensia ataupun ari Tuhan. Ku Tuhan madah ari buah iya kitai nemu bekeni gaya utai nya au ari jaku ti disebut iya. Laban tu nya dalam ati baru iya diluak keluar. Amen. Ti baka tu makai utai tua bira enda ngawa ulih keluar. Tang penyu tai masuk kia dalam ati enda ulih keluar. Pia mega ari ati pansut keluar. Nya. Nyadi nama ti ba dalam ati kitai utai nya pansut keluar. Amen. Nya kitai mesti ka bejaku ngan orang mesti ka befikir dulu. Kitai mesti ka mansik ke dulu sebedau kitai madah tauka meri orang jaku tauka ngelalau orang. Amen. Nyadi penting nya ditu kitai mesti ka nemu pengeka kitai mensia. Nama nya datai ari Tuhan ke datai ari mensia. Enti disebut pengeka mensia, iya bisi duit ti. Siti pengeka mensia nya tadi nuju Tuhan, siti pengeka mensia nya tadi enda nuju Tuhan. Amen. Utai tu senang dikelai kitai menyadi dalam Kristus. Dan lebuh pengeka Tuhan, Tuhan milih tua, tua besatup enggau Tuhan. Tuhan milih tua, tua pun setuju enggau Tuhan. Baka nya baka kitai ngagai interview. Setuju deh kami meri deh tu tu, setuju deh kami meri deh position tu, setuju deh kami meri deh low tu, anang begitu, anang beginya. Nama setuju deh kami meri deh shift, berapa shift, tiga shift, empat shift kini. Amen. Setuju deh tu, enti deh setuju, cup dia signature dia. Reti iya kitai setuju. Amen. Tiap tempat bisi chara iya magang. Tua ngalih ngagai Tuhan bisi chara iya magang. Tua ngalih ngagai sitan bisi chara iya magang. Semina nadai chara ba tengah-tengah. Iya bisi semina bisi on enggau off. Off enggau sitan, on enggau Tuhan. Kelia aja. Baka suis lampu. Amen. Tuan mesti ka nemu nya menyadi dalam Kristus. Penting bagi Kristian mesti nemu pengeka ti datai ari Tuhan. Okey, pengeka datai ari Tuhan. Betul, semua kitai mesti ka nemu nya. Laban Tuhan tu meh sumber ti manah. Semua ti manah pansut ari Tuhan magang. Nadai utai ke jai. Kitai ulih nemu nya menyadi dalam Kristus. Tang enti tua nipu orang, utai nya enda manah. Amen. Tang enti tua bechiping tauka beleman tauka ngaga utai bukai ti enda manah ti ngemediska ati Tuhan, Tuhan deka ngukum tua. Iya ngukum tua enda baka ukum kitai mensia. Ukum iya eternal life. Ukum iya meruan belama-lama iya. Punishment iya, iya ngakim enggau adil nya dalam Kristus. Nya alai lebuh tu bedepan enggau iya, tua enda ulih ngemelek iya. Baka ni kitai ka ngemelek ke tukang periuk sedangkan kitai tu periuk? Nama kitai enggai enda madah ngagai tukang periuk nya tutok dulu ka? Ukai enda tukang periuk entara Jesus ti nemu semua utai. Nama te perlu ke periuk nya, au baka ni ka nuchi periuk nya, nama te ka dipanduk enggau periuk nya, nama te enda ulih dipanduk enggau periuk nya, kitai tu periuk. Amen. Jesus nemu bapa lambar buk tua, baka ni gaya mata tua, baka ni gaya idung tua, nama fungsi idung tua, nama lidah tua baka ni gaya, ati tua baka ni gaya. Baka nya iya. Nama te kembuan tua udah nya ati tua nya jai te puna temu Roh Kudus magang. Enda ulih dipelalai menyadi dalam Kristus. Nya alai baka aku madah tadi kitai semina bisi dua iti pengeka iya nya Tuhan enggau Sitan. Nyadi menyadi dalam Kristus pengeka Sitan tu nang sigi udah nyata enti kitai meretika ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Aku selalu madah begitu ngambi kitai nemu deh iya nya munuh, ngerusak enggau enchuri. Nadai utai bukai. Ka iya meri deh ubat enda mabuk. Ka iya meri ubat deh sakang berapa ribu. Ka iya meri deh nama jaku ngasuh nama nya orang bukai nitih ke jaku kitai deh. Jaku kitai nyadi manis nyamai didinga orang. Ka iya meri tuang kerabun. Ka iya meri tuang kebal. Ka iya meri tuang tadi kuasa nemu lesap kini menyadi dalam Kristus. Tiap pemberian inya mesti dikena tua. Lalu enti pemberian inya jai, tua pan nyu jai melaban iya. Laban sapa guru nuan, nya meh penyadi nuan. Guru nuan nanda ke kuasa iya. Lalu kuasa nya di baruh nuan. Reti nya nuan kena kuasa bala sida sitan. Enti guru nuan madah nuan patut munuh tu laban laban nuan deka nyadi orang pemesai, nyadi orang ke tinggi, kuasa nuan bertambah besai. Jadi nuan patut munuh tu, nuan patut beleman enggau tu, nuan patut ngangkat mensia ke udah mati dalam kubur tu tadi. Au nuan patut beleman enggau iya laban nya chara kitai ke ngulihka kuasa tinggi agi. Kingat menyadi dalam Kristus. Dalam sitan sida bisi rank diri empu, sida bisi penguasa-penguasa kerajaan-kerajaan rank by rank, level by level menyadi dalam Kristus. Baka corporal, baka iya sub corporal nama agi, baka iya special force, elite tauka iya nang sige sedadu empu deh iya ke bisi bepangkat besai sama nya mega bala sitan amen anang kitai alah terpengaruh enggau sitan nya kitai mesti ka nemu tiga bengkah nya tadi iya baka ke manah meri kitai oh tu kena deh nya oh tu kena deh tu tang kitai enda berasai jauh dalam sudut din mimit mimit aku ngambi nyawa kita chabut ku baka nya nyawa kita ngambi kita enda berasai. Ya udah nya aku ngemai kita ngagai kesedihan, bai aku ngagai pembunuhan, bai aku ngagai nama nya ngasuh kita nemu enchuri, ngasuh kita nemu tu, ngasuh kita nemu nya. Ujung-ujung anak kita empu dibunuh kita, laki kita diri empu dibunuh kita laban kita ka ngulihka kuasa besai deh. Aku mayuh daripada aku kesaksian-kesaksian baka sida John Ramirez tauka orang bukai agi au. Sida iya ke nama nya udah nemu black magic, white magic enggau nama semua utai tu tauka yoga menya tadi au kingat ke menyadi pengawa sitan iya ka nyimpang ke kitai iya ka ngasuh kitai tu lari ari jalai Tuhan. Lebuh tua lari ari jalai Tuhan dia iya ulih ba bulih ba tua. Amen. Lebuh iya nganchin tua iya meri 100% ngagai tua. Ngambi tua enda ulih lepas. Amen. Diberi rantai tua. Enda ulih lepas tua. Dan lebuh tua ngereja ke pengawa Tuhan, tua nitih ke Tuhan, iya enda ulih nego tua. Nama kebuah? Jesus ti ngelaban iya. Nya alai iya ukai enda merati ke orang ke nadai Tuhan laban iya sigi udah empu iya. Iya begiga ke orang ke betul-betul bekuasa baka ke para nabi Elisa. Agi ingat kitai Elisa. Agi ingat kitai. Agi ingat kitai lebuh maya Jezebel munuh bala nabi nya. Ngujung ke Elisa tu tadi Elisa tu tadi nyu lari ngagai gunung asai ku iya lari ngagai tempat tempat lain iya. Aaa Dia Tuhan bejaku enggau iya. Amen. Nabi Tuhan pun nemu takut maya nya. Tang Tuhan sanggup, iya sanggup nulung. Ukai ketegal iya Tuhan nemu au, tang ka iya ka nemu sebenar iya amat. Aku ulih ngaga iya nya baka robot ulih, tang awak ke bisi pemutus runding diri empu. Au. Ti ku Tuhan madah anang negu tubuh iya, tetap anang negu tubuh iya. Sitan negu tubuh iya empai datai dia kuasa sitan. Udah getak-getak pala batung. Amen. Anang kitai ka ngelemi kediri empu laban kitai bisi kuasa. Nya alai kitai mesti ka nemu pengeka sitan ba John bab sepuluh ayat sepuluh tadi munuh ngerusak enggau enchuri. Au. Nya kitai anang nak berhati-hati awak ke pengeka Tuhan nya tadi dalam pengidup kitai mesti ka ditemu kitai. Ngambi tua enda nyimpang. Nya utai ku aku puin ku amat tadi au. Utai tu baka peda baka ke senang utai tu. Tang lebuh tu ngereja nya pastikan bisi roh kudus. Tang enti ne pia tu ngereja enggau ngena penegal tu empu utai nya nadai guna. Kosong. Amen. Nyadi uji kitai meda meratika munuh. Munuh anak Job. Job tu orang ti kaya, orang ti ngembuan jelu mayuh dalam bup kudus. Job tu orang takut akan Tuhan. Amen. Bisi sekali lebuh bala sida malaikat tu tadi bisi meeting ba surga, dia Lucifer pen enggau. Amen. Lalu Tuhan nanya iya. Tuhan nanya iya. Hari ni dia tadi aku tu kati ku iya madah belenggar-lenggar nama nya begiga ku orang ke ulih empa iya. Nya reti iya. Bisi kena deh meda nama nya hamba ku Ayub tauka kitai ngumbai nya tadi Jakob. Au versi Iban Jakob. Iya takut ka aku, iya nyaga diri empu iya. Nama ku sitan nya dek meri iya berekat dini enda iya ka nitih ka dek. Uji buai deh magang berekat dek nya. Sebut iya buai magang tu nya tu nya. Au ku Tuhan tang nuan anang nego tubuh iya. Nya aja. Amen. Udah nya nama terjadi? Nurun sitan. Anak Job mati. Semua jelu tupi mati. Semua anak mati. Tinggal seduai melaki bini. Bini iya nyu nyumpah. Iya ngasuh Job tu nyumpah Tuhan. Tang nama saut Job? Puji Tuhan. Nuan tu enda nemu Tuhan tu bisi kuasa ngambi, bisi kuasa meri. Kapa tu aka pedih ati? Amen. Kapa tu aka pedih ati? Laban tu ngembuan ati Tuhan. Baka nya iya datai enggau tua bala anak. Baka nya meh nyau. Ukai enda Tuhan ti meri, Tuhan ti ngambi, Tuhan ti berkuasa. Tuhan ulih ngambi baru, Tuhan ulih meri enggau ngambi. Mereti kitai? Amen. Tua mesti ka nemu utai tu. Amen. Nyadi ukai semina nya aja semua utai iya lalu Job nya pan diempa penyakit. Tang ba pengujung iya Tuhan meri iya dua kali lipat. Nyadi iya lebih kaya ari biasa. Nyadi uji tua mereti ke ba ngerusak pengidup nuan enggau aku enda nyalah baka pengaruh ti diberi sitan ngagai nuan. Baka ku madah tadi pengaruh kena nemu mabuk, pengaruh ke kebal. Nama guna iya meri kebal nya? Nama kebuah? Kebal nya sigi kena orang belaban. Iya rindu meda deh belaban. Ngambi iya. Ngambi deh ngena pengaruh nya. Belaban deh enggau orang nya tekeka iya. Ngambi deh ulih munuh ingin. Ngambi deh ulih ngena kuasa iya pengaruh nya tadi. Nya tekeka iya. Amen. Udah nya tadi kita Iban temegah-megah. Oi. Orang dulu kelia kering baka sida pengau libau pengal nama nya. Au pengelibau meh keling meh. Sida dikumbai kering laban antu nulung sida. Tang enti nadai antu kering kena kitai Iban, nadai. Udah nya kitai ka temegah kediri empu. Kitai bisi ngembuan tu, ngembuan nya. Ukai nya nanda ka kitai tu nama minta ampun ku beli amat kitai Iban. Ji perati ke manah antu ti empu kuasa nya. Kitai ngena ngambi nama gaga sitan meda kitai bisi nya menyadi dalam Kristus. Laban nya ti keka deh tinggi ati. Ngai enda ternama, ngai enda terbilang. Ukir ditu nya. Chup ditu, chup ditu. Tu agi. Kenarau aja nya. Tang nama ku Tuhan, anang bepantang, anang betatu. Bisi enda betul ba nuan. Menyadi dalam Kristus enti Tuhan madah anang. Bisi kebuah. Nyadi enchuri Pemanah rumah tangga kebahagiaan kitai tauka peluang kitai diberi Tuhan ngagai kitai. Nya utai churi sitan. Dalam rumah tangga iya enchuri kebahagiaan nuan. Iya dinya tadi dalam uhh kebahagiaan tauka apai indai kitai kini, kitai enggau anak kitai kini, laki bini kini iya sigi ngambi kebahagiaan nya. Iya ka ngasuh kitai charut, iya ka ngasuh kitai belaya. Iya deka nyarakka kitai, iya ke deka memisahka kitai. Nya sigi pengawa iya nya. Nadai tebukai. Iya ngai meda kitai gembira, happy. Iya ngai meda kitai tu begempuru dalam nama Jesus. Laban enda ulih ditegu iya. Iya enda ulih ngelaban. Amen. Iya enda ulih ngelaban laban kitai udah dipudu tauka dibalut enggau darah Jesus kitai. Kitai mesti ka nemu pengeka Tuhan. Laban dalam John bab 15 ayat 16 sampai 17 madah, Ukai kita ke milih aku, tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat, buah ti tan. Nya baru apai kita deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari iya di dalam nama aku. Tu pesan ti diberi aku ngagai kita, rindu ke pangan diri. Nya endang sigi amat bisi mega ba Matius bab 22 ayat 37 enggau 39. Rindu ke pangan diri baka kitai rindu ke diri empu. Sayau ke Tuhan. Enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Puji Tuhan. Nyadi ba ayat tu tadi pengeka Tuhan nama? Pengeka Tuhan aku ti milih nuan. Nya ti keka aku, aku ka milih nuan. Ngambi nuan bebuah. Aku ka milih nuan. Enti nya utai ke aku mesti digaga nuan. Lalu aku mesti milih nuan. Iya milih kitai semua. Amen. Nyadi laban Allah Taala balat rinduka dunya, Nya alai iya meri Anak Tunggal iya, ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Tu utai ke ka Tuhan, keinginan tauka juluk ati Tuhan ngagai kitai mensia. Uji peratika pengeka Tuhan di dalam kehidupan kitai. Nama ku iya ditu? Aku ka, ku iya madah. Ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Aku ka sida iya bulih pengidup meruan ti belama iya. Aku ka sida iya gerai belama-lama iya. Aku ka sida iya enda nyabak. Amen. Aku ka sida iya selalu happy begulai enggau aku. Awak kehadiran aku, awak sida ulih ngasaika Roh Kudus ku begulai enggau sida iya. Bisi manah iya aku niki ke atas ku Tuhan. Enti enda pia nama nya penolong penolong enda datai ngagai kita. Sapa penolong nya? Roh Kudus. Roh Kudus ti penolong nya. Amen. Nyadi kitai enda tau enda mesti ka mereti tauka ulih ngasaika penatai Roh Kudus nya ngagai kitai. Amen. Nyadi nya tereba John bab 3 ayat 16 sampai 17. Enti ulih menyadi dalam Kristus, kitai mesti ka hafal au ni ke bisi mansa dalam ati kitai negu ati kitai kingat ke Bible verse nya. Baka aku, aku selalu ngerunding ke Isaiah bab 53 ayat 3 sampai 5. Ketegal aku meh Tuhan dibunuh, diregang. Aku selalu ngingat ke nya. Nya alai nama reti tua? Tua nadai reti. Enti Jesus enda mati ba kayu regang, Nuan nadai reti. Aku nadai reti. Nama guna? Nadai nama-nama. Nya iya. Nya alai pengeka aku empu ngasuh anak aku, Jesus Kristus mati ba kayu regang ketegal nuan enggau aku nyadi dalam Kristus. Nya utai keka aku dalam pengidup nuan. Nuan enda tau enda begulai enggau aku, nuan enda tau enda besampi, nuan enda tau enda bepuasa, nuan enda tau enda nemu aku. Laban nama ku Tuhan, anak aku binasa ketegal nama Enda ngelala aku. Anak aku. Binasa. Anak aku mati tauka anak aku tu tadi tesat enda nemu kini penunga ketegal nama enda ngelala aku. Enda ngelala jaku aku. Laban ba John sepuluh sorry John bab satu ayat satu madahka aku meh pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah dan Allah itu adalah Firman sendiri. Firman nya jaku. Nyadi enti jaku nya Tuhan, Reti nya, ba Bup Kudus ke dipeda kitai ke dibacha kitai selalu nya, nya meh kitai betemu enggau Tuhan bebelama, kitai berandau enggau Tuhan, fellowship enggau Tuhan bebelama. Nya iya, anak ku binasa laban enda ngelala aku. Iya ngai macha tu laban keinginan pengeka iya ke bukai, laban deka enggau orang bekelab, laban deka enggau orang nginsap, laban ka enggau orang ngirup, udah nya iya nyu mapap, nyu beli nama penyadi. Uji kitai meretika pendiau kitai empu menyadi dalam Kristus. Udah nya tadi iya nyu kulu kili kulu kili. Nama penyadi? Pengawa nya muka pintu sitan ba dalam pengidup iya. Sitan sekali udah masuk, iya ngenggam nuan 100%. Anang agi enti nuan sigi orang ke dipilih Tuhan, udah dikena Tuhan ngeremai ke pengawa Tuhan, nuan sigi dijaga iya siang enggau malam. Jesus ngemata ke nuan, sitan ngemata ke nuan mega. Anang enda ingat, roh jai tu belenga-lenga ba udara nitih ke tauka ngiga orang ke ulih lempa iya aja. Apai indai nuan, nama cherita? Ti baka iya enda enda betul-betul tauka iya suam-suam kuku, abis cherita. Kadang-kadang sitan tu iya ulih ngaga ko deh sekeliling kitai tau ko deh ngai meda kitai. Sekeliling enda manah. Kachau bilau. Nama penyadi enti tua nadai penemu dalam Tuhan. Iya sapa ke deka ngau ke tua deh. Nama ulih polis nya ngelaban bala roh jai. Enda ulih. Roh jai mesti ka ngelaban roh manah. Laban kitai nemu kitai tu nang sigi roh dalam alam roh. Roh mesti ka ngelaban roh. Nya konsep iya. Makin kitai nemu pengawa sitan kitai ngereja ke iya, makin kitai enda nemu puas. Aku selalu madah masa tu. Baka tu beleman enggau indu. Makin tua nemu beleman enggau indu kiba kanan kiba kanan, makin sitan bekereja ba tua. Ko tua madah, oh udah puas ko iya. Sekali tua ngiga siko ngiga siko ngiga siko tua enda berasai. Makin tua ngiga siko, makin tua nemu betul udah nya tadi tua enda puas. Konsep iya begitu. Makin kitai begaga ke pengawa nya, makin enda puas kitai. Betul kitai makin nemu tang kitai makin enda puas. Sehari tu aku enchuri ba kedai nyin pegila aku enchuri ba market. Banga aku, aku ulih enchuri ba market nadai orang nemu. Okey. Sekali tu kitai enchuri ba bank. Enchuri ba bank nyadi dalam Kristus. Mayuh duit. Okey. Enchuri ba bank laban tu Nya meh tepengka sitan ngagai pengidup kitai. Amen. Kitai mesti ka selalu bewaspada. Enti enda pekenya nya tualah laban sitan. Uji kitai meratika David. Lebuh orang beperang iya enda beperang. Tang nama pengawa iya? Buka iya jendela lalu iya meratika indu siku mandi. Amen. Uji kitai merati iya, David nya orang ke dikena Tuhan ulih labuh dalam dosa. Kati ke kitai tu begitu? Anang agi kitai tu. Amen. Nya alai tua mesti ka selalu mansik ati enggau mansik runding diri empu lalu peratika jaku Tuhan. Ngambi kitai nemu pengeka Tuhan baka ditu iya madah tadi. Aku meri Anak Tunggal Aku, Jesus Kristus, ngagai kita, ngagai aku mega. Laban nya tekedeka iya, nyadi utai nya patut digaga aku. Nyadi, pengeka Tuhan ngubah pendiau orang, ngubah pendiau nuan enggau ngubah pendiau aku. Nyadi, ngubah runding nuan enggau ngubah ati aku. Utai tu mesti ka ketara, utai tu mesti ka dipandang ngagai orang bukai tua berubah. Baka kitai uhh baka kitai meratika pemberitaan keterubah Yohanes Pembaptis nama ku iya bertobatlah. Berikanlah dirimu bertobat. Jesus pun sama bertobat meh keterubah iya ngajar seduai iya. Nyadi kitai bertobat ukai semina badu ngereja pengawa jai tang nukar runding enggau ati kitai. Amen. Penting nya nukar ati enggau runding kitai. Nya alai ditu peneka Tuhan ulih ngubah pendiau orang ati enggau runding sida iya. Terutama iya ngagai orang ti percaya. Amen. Nyadi pengawa nya tadi ulih ngasuh ati tuan nyamai. Laban tuan nemu tekeka Tuhan tu bekeni. Tuan nemu enti nyema utai tu ngelaban tua tua bekeni. Tuan nemu nyilat utai ke nentu betul laban Jesus udah meri penemu iya ngagai tua. Laban penemu Tuhan nya penemu ti dalam nya dalam Kristus. Enti baka ke sehari tu nuan nemu penemu ti dalam, nuan deka tinggi ke ari orang. Runding nuan, rank tauka level peninggi runding nuan lebih agi ari orang bukai. Nyadi iya mega ulih meri kekuatan baru ngagai kitai. Amen. Tua bertubat betul, tua ngalih ke runding tua, nukar runding tua enggau ati tua nitih ke utai ke ka Tuhan tauka keinginan Tuhan. Amen. Dia tu bulih kuasa ti baru. Laban lebuh tua nyingkang ngagai Tuhan, dia tua percaya dia tu bulih kuasa baru, dia tu bulih nama baru, dia tu bulih tubuh ti baru ko Tuhan Jesus. Uji kitai mereti ke ba Wahyu dia kitai tu tadi diberi nama baru, tubuh ti baru, semua baru magang-magang. Amen. Nadai siko orang nemu, ulih nemu nama nuan. Semina nuan enggau Jesus aja. Nya alai sida deka meda mua Jesus empu. Aku ka meda nya dalam Kristus. Mua Jesus ti udah mati ke aku ba kayu salib. Aku ka meda. Aku ka meda orang nya. Aku ka betemu enggau Jesus. Aku ka beterima kasih depan mua iya. Besabar dulu nama kebuah pengawa kitai ba dunya bedau abis. Tang kingat, pemulai nuan enggau aku enda sebaka engka aku ti dulu nuan ti dudi. Tang kitai sama-sama belanda datai ba adan. Amen. Kitai sama-sama belanda datai ba adan. Awakka kitai bela sama-sama ngembuan iya nya hadiah mahkota. Nemu kitai mahkota baka nya utai nya. Ukai bepala hadiah kitai nadai utai bukai pengidup ti meruan aaa belama-lama nya. Tang utai tu enda ulih dibeli kitai ngena duit au. Aku ka kuasa Tuhan nyadi aku ka meri nuan duit tu nuan meri aku kuasa. Ulih ka ngambi kitai danu Tuhan. Au Tuhan nganu enda sengapa. Nai ibuh mayuh. Lebuh Moses ngambi sepuluh ukum Allah Taala, dia enda ngasuh orang nya niki. Indah enti orang nya ngindik kaki bukit nya sida terus parai. Uji kitai mereti, nya ukai danu sengapa nya lalu mati-mati nya. Ukai ga ku ka ngenakutka kitai ngambi kitai nyuna ngiga Tuhan ukai pia. Tuhan tu iya lemah lembut tang iya tegas setia. Amen. Enda kala bula. Iya enda kala bula ke nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nya alai uji kitai meratika Judas Iskariot ke nyual iya ngena ngena duit pirak 30 duit pirak. Tiga kati ke nyebut nya 30 singkap duit pirak. Diberi bala orang nya ngagai iya. Lalu orang nya minta Jesus ba Taman Getsemani pengudah besampi. Orang datai betimbun-timbun ngemai dukung ngemai sangkuh menyadi dalam Kristus. Sapa orang ke disium ku nya? Iya mih Jesus. Keterubah iya, Jesus debai orang. Anak murid iya bepechah enda nemu kini penunga. Ketegal takut iya ka ngelaban enda suah ngelaban. Jesus ka ngelaban ulih senang aja. Tang pengawa ba dunya tu sia-sia aja enti ngelaban orang nya. Peneka apai iya enda nyadi enti ngelaban orang nya. Nyadi, iya mesti ka ngelaban ngena pengasih. Enti nya peneka apai, awakka peneka nuan nyadi ukai peneka aku. Kingat, tiap kali penguji datai, sebut, Tuhan awakka pengeka nuan nyadi ukai pengeka aku. Amen. Nyadi baka ni kitai tau nemu pengeka Tuhan ditu aku bisi duit ti nya. Iya nya pengeka Tuhan tu iya nya semaya iya, perjanjian iya Tuhan enggau kitai. Nya meh pengeka Tuhan. Aku berjanji ka meri ditu, ti nuan nyembah aku, aku meri nuan pengidup ti kekal. Ti nuan ninga jaku aku pengidup nuan meruan belama iya, pengidup nuan senang. uhh Aram kitai bela nitih ka aku ngambi aku memikul beban kitai ngambi kita tu tadi idup enggau manah nitih ka peneka aku nyadi korban ti idup ti bebau rengut. Reti nya nyadi ke chunto. Amen. Tua tu nyadi ke chunto nyadi anak patung tu tu sebenar ne. Tua tu nitih nama tu ku Tuhan. Orang bukai enggau meda tua enda ngawa. Laban tua ukai ka ngaga ke orang bukai, ukai ka nyaga ati orang bukai. Laban sedadu iya semina ka nama iya semina ka ngenyamaika ati komando nama nya special force kini ketua supervise sida iya. Ukai iya ka ngenyamaika ati siko nyin. Amen. Ari atas diberi penemu ngagai tua baru tua ulih ngena penemu Tuhan nya ngagai orang bukai enggau chara Tuhan. Nya reti iya tadi. Nyadi tua nemu pengeka Tuhan iya nya ari semaya iya. Old Testament ngagai New Testament. Nyadi nemu dua iya nya tadi jaku Tuhan ba Bup Kudus nya meh pengeka Tuhan. Nama-nama pansut ari aku nya meh tekeka aku. Amen. Enti aku ka nuan idup, nuan tetap idup. Nuan nyebut diri empu salah ba aku, enti aku ka tetap ngampun ke nuan, nuan tetap diampun. Orang bejai enggau nuan, enti aku madah sayau ke nuan, aku tetap sayau ke nuan. Orang bukai enda setia enti ku madah ngagai nuan, aku tetap setia enti nuan ngaga masa tu. Aku tetap enggau nuan sampai ke ujung dunya. Aku tetap enggau nuan. Orang munuh tua, ku Jesus madah, aku tetap ngangkatka nuan. Nama ti ketakut tua enti Jesus majak munyi nya? Nyamai agi tua takut ke Jesus nya. Ngambi tua enda ngaga pengenyai. Nyadi ulun Tuhan. Anang nyadi ulun Sitan. Amen. Bisi duit ti aja. Nyadi, jaku Tuhan ba Bup Kudus nya tadi, nya meh pengeka Tuhan, keinginan Tuhan, juluk ati Tuhan. Amen. Nyadi ba pengujung iya, sama-sama kita teguh dalam pengarap nya dalam Kristus, nadai utai bukai. Semina pengarap aja. Ngereja pengawa Tuhan tu ngena pengarap. Amen. Ukai ngena penegal tu empu. Penegal tu kusung, nadai guna. Kingat ke nya. Nyadi, tua ngai nang ngiga perintah Allah Taala dulu. Laban nya utai keka iya, nya utai keka tuju ati Tuhan amat. Ngambi kitai nemu bekeni gaya kitai ngurus utai bukai deh. Enti ku meri ni duit, nemu kena ni ngena duit 50 ribu. Duit 20 ringgit enda nemu ngena bekeni ku ka merekat ke dek enggau lebih agi. Okey ambi ke banding mesti nemu nya kitai au. Nya meh alai giga meh perintah Allah Taala. Reti nya kitai ngiga Tuhan, kitai belajar besabar, kitai belajar betanggungjawab, kitai belajar bekeni gaya kitai tu nemu kasih ka pindai, nemu tu nemu nya ari Tuhan magang. Nyadi iya meh sumber kitai. Amen. Iya meh sumber kitai. Nyadi awakka kitai tetap bersampi awakka pengeka Tuhan diberi ngagai kitai nengah Roh Kudus. Betul. Pengeka Tuhan diberi ngagai kitai, pengeka Tuhan dalam pengidup kitai diberi ngagai kitai nengah Roh Kudus. Amen. Nengah Roh Kudus laban tu enda ulih bepechah. Au. Nemu teka aku kitai. Roh Kudus enggau jaku Tuhan enda ulih belah dua, enda ulih beserara. Laban dua iti nya nang sigi satu, nang sigi harmoni bejalai pia. Mereti kitai sama-sama reti au harmoni. Baka kitai main gitar nya siko ngena ke mit siko ngena ke besai. Tang nya tadi sama chord. Nya iya. Amen. Nyadi kitai mesti ka nyembah sereta muji Tuhan enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Tu iya menyadi dalam Kristus. Pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Baru nuan tepeda ke mukjizat, baru nuan tepeda ke iya ke enda ulih bejalai ke lumpuh bebelah nya, sampi nuan ke iya. Sampi dalam nama Jesus. Angkat orang nya. Akai punggung ku pedis ke sampi ku orang nya lebuh nuan ngena ngena nama nya ngena jalai Tuhan empu. Aku ka nuan nyembah aku pengabis ati, pengabis semengat, pengabis runding. Baru nuan tetemu ka aku, ku Jesus. Enti baka nya, giga mama amat baka kitai ke ngiga tekang intan. Au. Ka tekai intan nya balut tai dia besium enggau tai dia giga aja tekai intan nya ke dalam kin. Buai ra ke dalam ai bisi lubuk ai nya selam kin ke baruh kin. Ka iya bedarah pending tu selam aja. Ke nya iya. Amen ami ke banding iya. Reti nya bisi utai ngachau. Lebuh nuan begiga ke Tuhan amat sitan gerinti ngachau nuan. 100% ngachau nuan. Sitan ukai nya bangka, iya enggai agi meda nuan nuju Tuhan laban iya enda ulih ngachau nuan agi deh. Enda ulih orang tu, ngalah laban orang tu, ku iya leka ke iya. Tang nuan patut setia, patut taluk, patut meruan belama-lama iya ba dalam jaku Tuhan. Anang lari ari nya. Nya ke bendar iya amat. Nya kitai tu mesti ka sedar enggau bekeni gaya pengidup kitai. Anang kitai merati ke oh besai pangkat kereja nya oh besai gaji oh rumah enda besai rumah oh. Nama Tuhan merati kitai merati ke semua utai nya. Tuhan merati ke ati kitai. Da deh ulang ku baru jaku ku. Aku ka menekankan iya agi. Nadai Tuhan merening kita. Nama duit tu terima berapa belah ribu. Aku enggai nya, ku Tuhan. Reta tengkira aku, aku senang aku befoya, aku enggai nya, ku Tuhan. Ya nama tekeka deh. Aku ka ati deh, aku ka dek empu. Laban dek ngau aku utai digaga Tuhan. Nya alai aku ka dek empu. Begulai ngaku ngereja ke pengawa aku, bekerja untuk aku. Kitai anak Tuhan. Enda ibuh jaku bekereja meh. Nyadi ulun Tuhan. Laban kitai udah dibayar. Enggau darah. Beli ngena darah nya. Ukai rega 50 ribu, 100 ribu. Beli ngena pemati kitai tu. Pemati Tuhan meli kitai. Dek ka meli bala anak dek, dek mesti ka mati baka regang. Awak darah dek nuchi bala anak dek. Orang meli kitai ngena pemati. Tang kitai diatu nama nyual organ sampai 600 ribu. Nyual tu nyu nyu. Nyu tebalit. Rindu Tuhan ka baka nya. Nak rindu Tuhan ka baka nya. Ya nama puju jual tai baka nya. Laban pengawa nya jai deh. Mata tu udah buta laban duit. Ati tu udah buta laban duit. Runding tu udah mapap laban duit. Semua tai duit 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 makai. Baka ni anak bini tua. Patut kitai nemu pengeka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya utai ka dipadah ka aku. Amen. Ya sigi baka nya kitai. Tu sigi style aku madah ke orang bukai style masa tu. Au. Aku ngai nyalam-nyalam ke utai tu ngai naba pusin dulu. Enda panyu ku udah nyebut utai terus terus engku. Ngambi kita, kita sebuat ke ninga lalu nyemetak terus deh. Enda bepusin enda nama enda semua. Amen. Nyadi aku ngarap kitai meratika jaku Tuhan ukai meratika aku ti berandau ditu. Amen. Iya ke meda diberkati, subscribe, share ngagai orang bukai. Untuk nuan, ukai untuk aku. Aku ngaga pengawa aku, nuan pun ngaga pengawa nuan. Share video tu, nuan deka diberkati. Enggau iman, nuan nyambut berkat Tuhan. Amen. Dalam nama Jesus. Amen.